चित् चन प्रयोग विषये I am going to mute. चित् चन प्रयोग विषये अस्माकम् अभ्यासः प्रचलितः आसीत् पूर्वं। चिच्चन शब्दाः पदानि अव्ययपदानि चित् चन इति, परन्तु तस्य पूर्वभागः कः का किं तत् अव्ययपदं न भवति, तेषां विभक्ति रूपं भवत्येव। कश्चित् बालः, कश्चित् बाला, कश्चित् किञ्चित् जलं, किञ्चित् पुस्तकं, काचित् बालिका, काचित् किं नदी इत्यादीनि रूपाणि भवन्ति। यथा विशेष्यपदं भवति तथैव पूर्वभाग कश्चित् काचित् पदानां पूर्वभागः विशेषणरूपमेव भवति। कश्चित् काचित् किञ्चित् एतेषां प्रयोगः यत्र अनिश्चितं, यत्र अनिश्चितता भवति, निश्चितं विशेष्यपदं तस्य निश्चितरूपेण अवगमनं नास्ति चेत् तदा चिच्चन प्रयोगः भवति। तथैव केवलं न तु केवलं कः का किम् इत्येषां चिच्चन योजनं भवति, परन्तु कदा कुत्र कुतः कथम् इत्यादीनामपि चिच्चन योजनं भवति। यथा कदा अस्ति, कदा तस्य अर्थः भवति तस्य स्थानस्य विषये प्रश्नः, स्थानस्य समयस्य विषये। कदा इत्युक्ते समयः कदा अस्ति इति, समयः कः इति। कदा अहं भोजनं करोमि इति प्रश्नः अस्ति चेत् तदा किं प्रश्नः उत्तरं भवितुमर्हति। यदा अहं समयं जानामि, कदा भवति भोजनं 5 भवति, 10 भवति इति उत्तरं दातुं शक्यते। परन्तु समयः निश्चितः नास्ति चेत् तदा कदाचित् इति वक्तुं शक्यं। तथा कदाचित् भोजनं भवति, कदाचित् मीन्स् सम् टैम्, कदाचित् भोजनं भवति, कदाचित् खेलनं भवति, कदाचित् खेलामि, कदाचित् आगच्छामि। कदा आगच्छसि त्वं मम गृहं, कदा आगच्छसि, कदाचित् आगच्छामि, सम् टैम् ऐ विल् कम्, डोण्ट् नो। तथैव कुत्रचित् अपि वस्तुतः यानि प्रश्नवाचकपदानि सन्ति, यथा कः का किम्, एतानि अपि प्रश्नवाचकपदानि एव। तथैव अन्यानि पदानि अपि सन्ति, यथा कदा कुत्र कुतः कथं क्व इति अपि अस्ति। सामान्यतः प्रश्नवाचकपदानि क इति ककारेण एव आरम्भः भवति तेषां। कः का किम् इति ककाराद् आरम्भः। कदा कुत्र कुतः कथं क्व इत्यादीनि अपि ककाराद् आरम्भः भवति तेषां। तथा कदाचित् कुत्र, स्थानस्य विषये प्रश्नः कुत्र इति। कुत्रचित्, कुत्र वसति भवान्, कुत्र वसति, कुत्रचित् वसामि, ऐ डोण्ट् वाण्ट् टु टेल् वेर् ऐ एम् लिविङ्ग्, कुत्रचित् सम्वेर्। कुत्र गच्छसि त्वं, कुत्रचित् गच्छामि, ऐ गो सम्वेर्। कुतः अपि, कुतः मीन्स् फ्रॉम् वेर्। कुतः आगच्छसि, फ्रॉम् वेर् यु कम्। कुतश्चित् आगच्छामि, फ्रॉम् somewhere I come. कुतश्चित्, कुतः प्रवहति नदी, from where the river is flowing, from where. कुतश्चित्, from somewhere, we don't know. कथं इति पदं कदा प्रयुज्यते, उदाहरणं वाक्ये
शीला भगिनी उदाहरणं किं कथं कथं पदस्य वाक्य उदाहरणं किम् त्वं कथं कथयति कथयसि त्वं कथं कथयसि कथं means what is katham means how are you doing it? Yes, how are you saying it? Kathayasi. Tvam katham kathayasi. Aham kathanchit kathayami. Somehow. Tvam katham likhasi. Suppose if you are not having a pen. Kaschit balaha vidyalayam gacchati. Tasya pariksha bhavati. Pariksha lekhanam karaniyam tatra. Tasya samipe नास्ति लेखनी नास्ति तदा अहं पृच्छामि त्वं कथं लिखसि सः वदति कथञ्चित् लिखामि अहं somehow I will write it, somehow I will manage it, like somehow I will do it, कथञ्चित् लिखामि अहं कथञ्चित् इति एते शब्दाः अपि प्रसिद्धाः सन्ति कदाचित् कुत्रचित् कुतश्चित् कथञ्चित् कदाचित् कुतः what is कुतः mean कुतः means from where कस्मात् इति अर्थः कस्मात् what is कस्मात् लक्ष्मीकांत महोदय व्हाट इज कस्मात् पदस्य अर्थः कः from where from where कस्मात् from where समान अर्थः कुतः अपि कुतः इज सेम कस्मात् बट कस्मात् कुतः अव्ययपदम् अस्ति कस्मात् अव्ययपदं नास्ति स्मात् इति पंचमी पदरूपं पंचमी विभक्तिरूपम् अत्र कुतः इति अव्ययपदं कुतश्चित् instead of saying कस्माच्चित् you can say कुतश्चित् कुतः आगच्छसि from where are you coming कुतश्चित् आगच्छामि Mahodaya, does kutra mean to where and kutha from where? Yeah, right. To where or just where? Kutra is just where. Kutra gacchasi padayoge, kriya padayoge, to where you can translate it. But here kutra asti. Phalam kutra asti. There is the fruit. फलं कुत्र अस्ति त्वं कुत्र असि त्वं कुत्र गच्छसि त्वं कुत्र वससि कुत्र is where ओके कदाचित् ओके मंगला भगिनी कदाचित् तस्य वाक्यप्रयोगं करोतु एकवारम् ओ देवरे कदाचित् what is kadachit sentence I will make if you tell me the meaning when kada is when kadachit tvam bhojanam karotu so first kada इति पदस्य वाक्यं करोतु कदा इति पदम् उपयुज्य वाक्यं रचयतु कदा केवलं कदा कदा इति प्रश्नः अस्ति please help no help kada when yeah when will you have dinner no you don't
Simple. Just try to make a simple sentence. Kada. Kada. Okay, when. Kada. Kada. I'm stuck. I don't know. Kada. अहम कदाचित् पठामि. अहम कदाचित् पठामि. No, first help her with just kada. Kada. Try saying when are you coming? kada bhojanam karosi. Kada bhojanam karoshi. Yes, thank you. That is what I wanted. Kada bhojanam. Kada bhojanam karosi. So what is the meaning? Kada bhojanam karoshi means? When will you have bhojanam? Correct. Yeah. When do you have bhojanam? It is karoshi, not karosi. Karoshi. Karoshi. Thank you. And is it kada agachati? Kada agachati. Kada agachati. Kada bhojanam karoshi. So kada bhojanam karoshi. So then you can just add there kadachit. In place of kada, if you put kadachit, kada bhojanam karoshi. Tat prashna अस्ति कदा भोजनं करोषि इति प्रश्नः कदा भोजनं करोषि इति प्रश्नः तदा उत्तरं कदा कदाचित् इति कदा का प्रश्नः कदाचित् कदा इति यत्र अस्ति तत्र कदाचित् इति पदं स्थापयामः तदा किं भवति कदाचित् भोजनं करोषि इति भवति यदि कदाचित् भोजनं करोषि इति प्रश्नः नास्ति इति सामान्यवाक्यं कदा भोजनं कदाचित् वादने अहं भोजनं करोमि कदाचित् किं कदाचित् 10 वादने अहं भोजनं करोमि When we say kadachit, we don't put the time because we don't know what time. That's why we are using kadachit, right? Yeah, but that is also correct in a way because you can say that sometimes at 10 o'clock I eat food. Oh, okay. Can I make a sentence? Yeah. Kadachit aham kadachit pautri drishya to see. I want to say I go sometime to see my granddaughter. How do I say to see? Now I have to say, oh Devre. Hey Manga Bhagini, you can help. Devre. She was saying, oh Devre. Mahodaya, I got all wrong for homework. Then I came to the conclusion this Chitchana is Devrige Gottu. We don't know what it is. Anyway, word kadachana, right? kadachana. Not to see. No. Okay, but first to see. To see is important. Yeah. To see. To see. Pathanam drishyam. What is pathanam drishyam? Is it kadachit drishyam? No, forget kadachit. Kadachit, forget. Just. Like pathanam is to read, right? So like that's in drishyam. No, that's wrong. Drishyam. Pashyam? No, pashyam. No, wait. First, just to make the sentence, I see. I see. Aham pashyami. Okay, so what is the problem now? Okay, just say I was. Pashyami is future tense, no? Pashyami is future tense? No, sorry, it is Lakshakar. Present, okay. Aham pashyami. Aham putrim pashyami. Kadachit, aham kadachit
Pautri pashyami. I wanted to say I want to go. I will go. Sometime in the future. So I go. So what is the sentence for I go? Aham gacchami. That will be last lakara. Then lit lakara? Aham gamishyami. Okay. Aham gamishyami. Kadachit. Kadachit. Aham kadachit gamishyami. Pautri. Pautrim. Pautrim. Kim kartum? Kim kutra gamishyami? Kim kartum gamishyami? Pautri means to meet my granddaughter. Okay. What is the class? It has to be Dvitiya Vibhakti, right? Mama prashna aste. Kim kartum gamishyami? That should give the hint. Kim kartum gamishyami? Pautrim pashyami. Pashyami. Kim kartum gamishyami? Pautrim Milani. Milan. Kartum. That is the underline. Hint word. Aham kim kartum gamishyami? Okay. Sridhar Mohoday, ready to help? Aham kim kartum gamishyami? Pautriyam drashtum gamishyami. Drashtum gamishyami. Drashtum, okay. Gamishyami. Drashtum. Yeah. I just had a mental block. Yeah. But Pautriyam, it's Pautrim, right? Pautrim. Pautrim drashtum katham gamishyasi? Kadachit. Katham. White plane. What is plane? Katham. Vahanena. Or you can use katham chit. Katham chit api samay. Katham chit gamishyami. Katham chit. Somehow. Okay. Katham chana, katham chit. So the chit and chana mean the same thing. Yeah. But when do we use chana then? Whenever you can use chit. Oh, I see. So it is interchangeable. Okay. Are you good? Anybody else want to try the making, forming a sentence, Vakya Rachana? Mohodaya, I'll try. Yeah. For kada, Balaka kada patam patati. Balaka kadachit patati. Balaka kadachit uttamam. Okay, thank you. Anybody with kutaha? You can try with kutaha. Mama vahanena keys. What do you say for keys? I forgot. I used to know that word. Where are my keys? Car keys. Kutra. Just you. Where is the car? Why do you want to make it complicated? Mama vahanam kutrasti. Kutrachit asti. Somewhere. It is somewhere. Okay. Kutaha. Now you kutaha. Using kutaha. Oh, kutaha. Kutrachit phalam milati. Phalam milati. एक मिनट सुरेश महोदय किम लक्ष्मीकांत महोदय किम कुत्रचित् कुतः आम्रफलं मिलति व्हाट इज मिलति मिलति means get मिलति is meet not get अच्छा so to get what should I use
प्राप्नोति, प्राप्नोमि, प्राप्नोति, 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 प्राप्नोमि, प्राप्नोमि। पुनः वदतु, पुनः वाक्यं वदतु। कुतः आम्रफलं प्राप्नोमि? उत्तमं। कुतः कुतश्चित् नौ यू कैन टर्न इट इनटू कुतश्चित्। कुतश्चित् आम्रफलं प्राप्नोमि। उत्तमम्, उत्तमं। फ्रॉम समवेयर। अस्तु, सुरेश महोदय। सः मार्जारः कुतः आगच्छति? सः मार्जारः कुतश्चित् आगच्छति। कुतश्चित् आगच्छति। How did you see the marjara? From where? Because it is on my PDF here. Did you see the PDF? I'm not sure. I was just thinking. मार्जारः PDF तः आगच्छति। Okay, good. We have a cat that comes into our house regularly from different sources. धनं कुतः आगच्छति? Nobody is going to tell me. परिश्रमेण आगच्छति। with the bank. Okay. So now other thing is with this chit, wherever chit chana etesha etadrisha padani santi, tatra api इत्यपि अपि इति पदस्यापि प्रयोगः भवति, भवितुम् अर्हति। We can use api also sometimes. Okay. कुतोपि कदा कुतः अपि न, कुतश्चित् अपि। कुतः अपि ओके, that is a different thing, तत् भिन्न विषयः। इदानीं चित् चन प्रयोगे समये अपि इति पदस्य प्रयोगः भवति चेत् अर्थः कः भवति इति पश्यामः। कोऽपि कः प्लस् अपि विल् बि कोऽपि। one निमिषं भगिनि, let me complete. कदाचित् अपि, कदा भवति भोजनं? कदाचित् अपि भवति। कदाचित् अपि अथवा कदा त्वं कदा आगच्छसि? अहं कदाचित् आगच्छामि। Now त्वं कदा आगच्छसि? If I ask, then myself I can reply त्वं कदाचित् आगच्छतु, आगच्छ, त्वं कदाचित् आगच्छ, or त्वं कदाचिदपि आगच्छ। कदाचिदपि, that also is fine, right? कदाचिदपि, कदाचिदपि आगच्छति। So it is like saying, is there anybody? You are the translation, right? You know more English translation. Kadachidapi. Anybody? Kadachidapi. Does anybody know? Mahodaya, whenever. Yeah. Whenever, correct. Kadachit also whenever only, right? Kadachit agacha, come whenever. Yeah. But api by itself means also, right? Also, by itself. It means also. Come occasionally, kadachit agachami. Yeah, kadachit sometime. So it is like kadachit api agachati or kadapi agachati. Kadapi agachati. How do we say the kadapi agachati? Kopi asti, kahapi asti. सः कः अस्ति? सः कश्चित् अस्ति। तस्य अर्थः कः भवति? तस्य अर्थः
कोऽपि भवति, कोऽपि भवतु, कोऽपि भवतु, let it be something. कोऽपि भवतु. There we are not saying some, right? There we are not saying some. Like kaschit artha. Kaschit artha is like some meaning, right? Some meaning, but tasya artha kopi bhavatu. Means let it meaning be something. Kopi bhavatu, then also it doesn't matter in that sense. Or if you say vahanam kutra asti, vahanam kutrachit asti is one meaning. Vahanam kutrachit, one answer. One vahanam kutrachit asti, means it is somewhere. Vahanam kutrapi asti, aham na janami. Or vahanam kutrapi bhavatu. Vahanam or vargah kutrapi bhavatu, aham to gacchami eva. Vargah kutra bhavati. One answer is vargah kutrachit bhavati. That we don't know. Somewhere it happens. Or if you want to say let it happen somewhere, but still I want to go or something. Vargah kutrapi bhavatu. So that in that sense kutrapi or kutrapi can be used also. Kutrapi. Kutrapi. Kutrapi bhavatu. Aham nischayena gamishyami. Kutraha katham katham. So are you saying that we could use api instead of chit and it would mean the same thing? Not exactly same, right? It is more like it doesn't matter kind of thing, right? Kutrapi bhavatu aham nischayena gacchami. But kutrachit is like somewhere. We don't know. Kutrachit bhavati. Vargah kutrachit bhavati. Kutrachit could basically mean somewhere. And kutrapi is anywhere. Anywhere. Is that correct? Yeah. Yeah, I think that makes a better sense. Yeah. Yeah. Okay. Agre sarema. Agre sarema. Lakarah kaha? Vidhi? No. Is it Vidhi-link? No? Yes? No? Not sure. Ashur. 15 people and everybody is quiet. I think Ashurlinga. Why do I use Ashurlinga? No. Uttama Purusha Bahuvachanam. Vidhiling Uttama Purusha Bahuvachanam. So that is right, actually. I was thinking between Lotlakar and Vidhi. Okay. Begini, let's not discuss more about it. If you have got correct answer, let's. Okay. Learn. Huh? Learn. What is it? You are asking about what else we have to. No, I'm asking everybody to just, if you are not studied, please study and recite those rupas every week at least once. You stop doing the practice on the live class. Or keep a handy book or any reference open. Look into it. Okay. Next lakara. We have the prathama vakyam asti atra
So far, what are the different lakaras we have studied? Karta Mahoday, what? Yeah, what we have studied is let lakara, red, root, and leng, leng and lot, Vidhiling. Yes. And now I think yeah, Ashiling also wish that also I think completed. Learn is not completed. Learn. No. एतेषां लकाराणामेव अध्ययनम् इदानीं जातम् एतावत् पर्यन्तं लट् लोट् लृट् विधिलिङ् लङ् उदाहरणम् अत्र किं भवति भू धातोः उदाहरणानि अत्र रूपाणि कानि भवन्ति अत्र लट् लकाररूपं किं भू धातु लट् लकाररूपं भवति भवति एण्ड् लट् लकाररूपं अभवत् इस् लङ् लकाररूपम् अभवत् इस् लङ् अभवत् लट् लकाररूपं किं भविष्यति उत्तमम् अनन्तरं लोट् लकाररूपं भवतु विधिलिङ् भवेत् इति लकाराः सन्ति लकाररूपाणां प्रयोगः भवति कस्मिन् अर्थे भवति इति वयं जानीमः इति मम अपेक्षा अस्ति इदानीं भवति भविष्यति अभवत् तेषां लङ् भूतकाले लङ् लकारः भवतु इति लोट् लकारः विधिलिङ् अपि भवेत् इति विधिनिमन्त्रण आज्ञा प्रार्थनादिषु विधिलिङ् लकारस्य रूपप्रयोगः भवति संभावना इत्यपि अर्थे विधिलिङ् लकारस्य प्रयोगः भवति अद्य वृष्टिः भवेत् प्रायः इति इदानीं नूतनलकारः अस्ति अत्र रूपं सुलभमस्ति एतत् लकारः एषः लृङ् इति लृङ् लृङ् लकारः इति संकेतार्थः सौम्या भगिनी प्रथमवाक्यं पठतु संकेतार्थं that is we are not sure wanted to do but cannot that's the meaning सौम्या भगिनी वाक्यं पठतु पठनम् अकरिष्यत् चेत् उत्तीर्णः अभविष्यत् पठनम् अकरिष्यत् चेत् उत्तीर्णः अभविष्यत् अनन्तरं यदि वृष्टिः न अभविष्यत् तर्हि अहं तव गृहम् आगमिष्यम् धनं प्राप्तं चेत् सुखम् अभविष्यत् त्वम् एव वाहनम् अचालयिष्यः इदानीं सुरेश महोदय प्रथमवाक्यस्य अर्थः कः भवति इति ऊहां करोतु केवलं पठनम् अकरिष्यत् चेत् उत्तीर्णः अभविष्यत् इति अत्र वाक्यानि सन्ति धनं प्राप्तं चेत् सुखम् अभविष्यत् यदि वृष्टिः न अभविष्यत् तर्हि अहं तव गृहम् आगमिष्यम् एतेषां वाक्यानाम् अर्थः आङ्ग्लभाषायां वक्तुमिच्छति चेत् कृपया वदतु basically it's showing a dependency or relation between two actions. Patanam Akarishat. अर्थं वक्तुमिच्छति चेत् अर्थः Patanam Akarishyat. Had I studied? Yes. Had I studied? I would have progressed. Past. Yeah, पुनः वदतु. Had I studied, had I done the
Patanam. Had I studied? Yeah, study Patanam. Uttirnaha is what? Progressed? Uttirna is pass. Pass. I would have passed. Yeah, I would have. I would have. Yeah. Anantaram kim asti yadi vrishtihi na abhavishyat. Had there been no rainfall, yeah, then aham savagrinam agamisham. Yadi would be if, I think. If there is no rain. If there is no rain tomorrow, then I will come to your house tomorrow. I will come to your house. Okay, next one. Dhanam praptam, if I get money, then I would be happy. I would be. Dhanam. Dhanam praptam, on getting. There's only one. Abhavishyat is only one. Correct. So, yeah, so we'll come to that. So, atra prathama vakyadvaye pathanam akarishyat chet uttirna bhavishyat. Some boy is there. Saha pathanam akarishyat, had he studied, if he had studied, then he would have passed. Yadi vrishtihi na abhavishyat tarhi aham tava graham agamesham yatha uktam tathaiva. If there had no rainfall, then I would have come to your house. So, atra kim asti? Kriyapadam kim asti prathama vakye? Patanam akarishyat chet uttirna abhavishyat. Atra kriyapadam kim? Akarishyat. Anantaram abhavishyat ityapi kriyapadam asti. Patanam akarishyat idanim parintam etani yata lat lang lot vidhiling tatha lit. Eteshu lakareshu etadrisha rupani na santi. Etadrisha rupam nasti tatra. Tatra bhavati abhavishyat iti nasti. Abhavishyat kutra asti tatra. Bhavati, abhavat, bhavatu. Anantaram kim asti? Bhavet, bhavishyati iti asti. Punah likhami atra. Bhavati, abhavat, bhavishyati. Anantaram bhavatu bhavet. Atra abhavishyati rupam nasti. Iti nutana rupam etat. Etat lung lakar rupam asti. Lung lakarasya prayogah kada? Kasmin arte? Etasmin arte. Pathanam akarishyat api lung lakar rupam eva. Chet uttirnaha abhavishyat. Kaha uttirna abhavishyat balaka athava balika. Saha. Idanim akarishyati lung lakar rupam asti. Iti kru dhatuh tasya latlakar rupam kim asti? Kru. Akarishyat. No. Latlakar. Akarishyati. Karoti. Karoti. Anantaram abhavat lang lakar rupam? Akarot. Akarot. Anantaram bhavishyat lit lakar rupam bhavishyakala? Karishyati. Lot? Karotu. Vidhiling? Kuryat. Okay. Astu. Idanim. So none of these, bhavati, abhavat, bhavishyati, karoti, akarot, none of are effectively able to, had he not done, it would have been like this. They won't be able to communicate that sense, that meaning. So we can say, balakaha pathanam na karoti chet uttirnaha na bhavati. Or we can say, so that is in the latlakara rupam. Or we can say, balakaha pathanam na akarot iti karanat saha uttirnaha na abhavat. That is lang lakar rupam.
So what does that mean? Because he did not study, he did not pass. Balakah patanam na akarot iti karanat saha uttirna na bhavat. That is okay. But this meaning, patanam akarichet, if he had studied, then he would have passed. In that sense, no, none of those forms are able to convey. So what does this actually mean? Patanam akarishyat chet uttirna bhavishyat means if he had studied, he would have passed. Means what? He did not study, and there is no possibility of him studying now, because that possibility has already passed. That opportunity has already gone. Now he will never be able to pass. That opportunity has gone. So, to convey that kind of meaning, patanam akarishat chet uttirna abhavishyat. Lung lakara is used, lung lakara form. But do we have to use the chet? No, not necessary. So that's why I am putting these other examples also here. So Okay. we'll see them also. Now, patanam akarishat chet uttirna bhavishyat. Now let's first look at the lung lakara rupani katham bhavanti iti. This is the prathama purusha ekavachanam asti akarishat abhavishyat iti. Kru dhatuh bhu dhatuh. इदानीं तेषां रूपाणि कथं भवन्ति एवं भवन्ति यथा अभविष्यत् अभविष्यताम् अभविष्यन् अभविष्यः अभविष्यतम् अभविष्यत अभविष्यम् अभविष्याम अभविष्याम. Simple enough? Excuse me. Yeah. It is heavily raining and with thunder showers and lightning, heavy lightning. Can I off my... I want to off my Wi-Fi. Okay. Yeah. I am very sorry. No problem. Take care. All right. So the abhavishyat, abhavishyatam, abhavishyan. These are the forms. Now, how are these forms are easy to remember? Nirmala Bhagini? Are these easy to remember? Yes, just like other. For Uttama Purusha we have Abhavishyam, Vishyav and Yama. It should be easy. Easy? Except the first one, Pratama, there na comes Abhavishyan. Pratama? Pratama Bahuvachana, it is Abhavishyan. That looks different. Now, yeah, so one thing that अत्र पश्यतु लट् लङ् रङ् lut lot, these we have studied, right? Different, all Vidiling. Idanim lung iti किमस्ति अस्य लकारस्य नाम लृङ् इति लृङ् इति प्रथम वर्णः अत्र अस्ति लृ इति लृ अनन्तरं द्वितीयमस्ति द्वितीयवर्णः ङ ङकारः अस्ति लृङ् अत्र लृङ् कुत्र कुत्र अस्ति लृ अत्र अस्ति अनन्तरं ङ अत्र अस्ति लट् लकारस्य प्रथम भागः लृ अनन्तरं लङ् लकारस्य अन्तिमभागः ङ तयोः मिश्रणं मेलनं लृङ् इति लकारस्य नाम एव मिश्रितं लृङ् लकारः मिश्रलकारः केन
लट् लकारः तथा लङ् लकारः तयोः मेलनेन ताभ्यां मेलनेन किं भवति? लिङ् लकारः लृङ् लकारः भवति। इदानीं लृङ् लकारस्य रूपाणि अपि तथैव भवन्ति। यथा लृङ् लकारस्य प्रथमभागः लृट् लकारः न प्रथमभागः लङ् लकारः यथा अभविष्यत् अस्ति। अभविष्यत् कुत्र अस्ति? अभविष्यत् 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 अत्र पश्यतु प्रथमभागः लङ् लकारस्य प्रथमभागः अस्ति अ इति अकारः अस्ति अत्र अनन्तरं भविष्य इति पदस्य एषः भागः भवति भविष्य इति। अनन्तरम् पुनः अन्तिमभागः यत् अस्ति अस्मिन् रूपे तकारः पुनः लङ् लकारस्य अन्तिमभागः अन्तिमवर्णः अस्ति। लृङ् लकाररूपस्य निर्माणं कथं भवति? लङ् लकारस्य प्रथमभागः तथा अन्तिमभागः अत्रापि आदौ तथा अन्ते भवतः। अनन्तरं मध्यभागः लृट् लकारस्य एषः भागः भवति। तिङ् भागं निष्कासयतु। तिङ् इति प्रत्ययः तिङ् प्रत्ययः तत् निष्कासयतु। पूर्वं तिङ् प्रत्ययं विना यः भागः वर्तते अत्र भविष्य इति सः भागः मध्ये आगच्छति। अनन्तरम् आदौ तथा अन्ते लङ् लकारस्य अकारः तथा तकारः भवति। लङ् लकारस्य निर्माणं कथं करणीयं? लङ् लकाररूपं गृह्णातु। अनन्तरं मध्यभागं निष्कासयतु। भव इति अकारः तकारः एव भवति। अकारः इति लङ् लकारस्य पूर्वभागः। तकारः इति लङ् लकारस्य तिङ् प्रत्ययः। अनन्तरं मध्ये यदस्ति तद् निष्कास्य लृट् लकारस्य भविष्यत्कालस्य तिङ् प्रत्ययं विना यः भागः अस्ति तत् योजयतु। तत्र अभविष्यत् इति भवति। तथैव सर्वाणि रूपाणि सन्ति अत्रापि। अभविष्यत् यथा भूतकालरूपाणि कथं भवन्ति? कुशा भगिनी वदतु। भूतकालरूपाणि अभवत् अभवत् अनन्तरं द्विवचनम् अभवताम् अभवताम् अभवन् इति अतः प्रथमपुरुषे भवति। अनन्तरं भविष्यत्कालरूपाणि लृट् लकाररूपाणि भविष्यति भविष्यतः भविष्यन्ति भविष्यतः भविष्यन्ति। इदानीं कथं लङ् लकाररूपाणि कथं सन्ति पश्यतु। अत्र अस्य अत्र अकारः अस्ति अकारः अनन्तरम् अन्तिमः तकारः मध्ये भविष्य इति। अत्रापि अकारः आदौ अनन्तरम् अन्तिमभागः ताम् इति लङ् लकारस्य भागः अनन्तरं मध्ये लृट् लकारस्य भागः भविष्य इति। अत्रापि अकार तथा न इति लङ् लकारस्य भागद्वयम् आदौ तथा अन्तिमभागः अनन्तरं मध्ये पुनः भविष्य इति लृट् लकारस्य भागः। तथैव सर्वत्र अस्ति मध्यमपुरुषे अपि। अभवः अभवतम् अभवत् अभवम् अभवाव अभवाम इति रूपाणि भवन्ति। अभवः अभवतम् अभवत् अभवम् अभवाव अभवाम इति रूपाणि भवन्ति। अनन्तरं मध्ये भविष्य इति स्थापनीयम्। अभविष्यः
अभविष्यतम् अभविष्यत अभविष्यम् अभविष्या भविष्यम् इति लृङ् लकार रूपाणि सुलभानि सन्ति. Any question about the rupam, rupa nirmanam? No. So it will follow this format. Like you take the first part and the last part of lang lakara, and in between you insert the drit lakara part without the ting pratyaya. Ti, taha, anti. So remove them and then just use the bhavishya part in the middle where the bhava is there. So abhavishyat, abhavishyatam, abhavishan, abhavishya, abhavishyatam, abhavishyata, etc. So then same thing you can do with any dhatu, with the kru dhatu, gam dhatu. So gam dhatu rupani katham bhavanti? अगमिष्यत् अगमिष्यताम् अगमिष्यत् अगमिष्यताम् अगमिष्यत् अगमिष्यः अगमिष्यतम् अगमिष्यत् अगमिष्यम् अगमिष्याव अगमिष्याम. Only thing, just remember to agamishyata. So don't make it takara as a alanta or a vyanjanam. Tatra akaraha uchcharaniyah. Agamishyata. Similarly, kru dhatu. Karoti. Akarishyat. अकरिष्यत् अकर्ष्यताम् अकरिष्यन् अकरिष्यः अकरिष्यथम् अकरिष्यत अकरिष्यम् अकरिष्याव अकरिष्याम. धन्यवादः संजीव महोदय. That was fast. Yeah. So इति रूपाणि. इदानीं पुनः तेषां प्रयोगविषये पठनम् अकरिष्येत् चेत् उत्तीर्णः भविष्यत्. इदानीम् अर्थः स्पष्टः भवेत्. यथा पठनम्, if he had done पठनम्, इदानीं पठनं न अकरोत् सः इति कारणात् सः उत्तीर्णः न अभवत् इति अर्थं द्योतयितुं वयं किं कुर्मः? लृङ् लकारस्य प्रयोगं कुर्मः. पठनम् अकरिष्यत् चेत् बालकः उत्तीर्णः भविष्यत्. इदानीं यदि वृष्टिः न अभविष्यत् तर्हि अहं तव गृहम् आगमिष्यामि इत्युक्ते किम्? इदानीं वृष्टिः अभवत्, वृष्टिः अपतत्, तदा गृहम् आगन्तुं न शक्नुमः. Then not possible. Don't think this is not going to happen in future. There is no possibility. यदि वृष्टिः न भविष्यत् तर्हि अहं तव गृहम् आगमिष्यामि. We are not saying that यदि वृष्टिः न भविष्यति तर्हि अहं तव गृहम् आगमिष्यामि. That is not the intention here. Okay? यदि वृष्टिः न भविष्यति तर्हि अहं तव गृहम् आगमिष्यामि. That is a different meaning. That means there is still a possibility that vrishti might happen or not. Then I will come to, if it doesn't happen, I will come to your house. So that there is a possibility. But when we say this, when we use the lृङ् lakara, then there is no possibility. Yadi vrishti na bhavishyat tarhi aham tava graham agamishyam. So, but vrishti has happened. Vrishti has happened. And in the future you are telling, it has happened already, and you are telling somebody, or your friend. Friend is asking you, किमर्थं त्वं मम गृहं न आगतवान् इति. यदि वृष्टिः न भविष्यत् तर्हि अहं तव गृहम् आगमिष्यामि इति वक्तव्यम्. Now there is a question, like whether this chet, tarhi, etc. or should be always there when we use this lृङ् lakara. Vrishti na bhavishyat tarhi aham graham agamishyam. That's a logical, like cause and effect, reason and the parinama. So both are the, if this has not happened, then this would have happened.
So the two things are logically related. But now we find there is a possibility, and there is a practically it is possible to use it without that the two things being related. But in that the other thing is assumed. For example, the third tritiyam vakyam asti atra dhanam praptam chet sukham abhavishyat. Natra abhavishyat iti किमस्ति लृङ्लकार रूपम् अस्ति प्राप्तम् इति लृङ्लकार रूपं नास्ति तत्र धनं प्राप्तं चेत् प्राप्तं किम् अस्ति अत्र प्राप्तं इति कीदृशरूपम् अस्ति नामपदम् अस्ति धनं पदस्य विशेषणम् अस्ति धनं प्राप्तं चेत् सुखम् अभविष्यत्. It is a visheshanam, it is not a kriyapadam, but still we are using it here. Dhanam praptam chet. If the dhana is obtained. Now here in the English, I don't know how to convert that properly, put in the visheshana rupam as praptam. But dhanam praptam, means dhanam praptam asti chet iti adhyahara, means you have to chintaniyam. Yatha dhanam praptam asti chet. Asti now we should use that in lೃङ्लकार also. Dhanam praptam abhavishyat chet sukham abhavishyat. You can directly take the praptam also, ap dhatu also directly into lೃङ्लಕಾರ, or you can put the prapta in visheshana rupam like this now, and then bring the abhavishyat general. Dhanam praptam abhavishyat chet sukham abhavishyat. So that also can be used. Now the chaturtham vakyam asta atra tvam eva vahanam achalayishyah. Means what we are saying, you would have only driven the vehicle. Is that some event has already happened and this person did not drive the vehicle. So we want to say tameva vahanam achalayishyah, you would have driven the vehicle. Maybe some conversation is happening and the event, this driving event has already whatever has happened, but this person could not drive. Then in that sense, tameva vahanam achalayishyah, you would have driven the vehicle. To say that, we can just use it independently like this. Acha, the lೃङ्ಲಕಾರ rupam. So, but there is a context behind it. Tameva vahanam achalayishyah. Why? Because some event has already happened. In that, during that sandarbha, this chalana kriya was not possible. The shakyam na abhavat. To indicate that, we are saying that tameva vahanam achalayishyah. You would have to driven the vehicle. It cannot mean the same as you should have. Can it mean the same as you should have driven? You only should have driven, or would it be would have driven? You would have. Okay. How would we say you should have driven? Will it be vidhiling? Yeah. Okay. Is chet an avyaya padam? Chet. Yes, avyayam. Okay. So lೃङ्लकार रूपम प्रयोगे इत्युक्ते साहित्ये दृश्यन्ते प्रयोगः करणीयः अपि अस्माभिः. Though it is rare, right? And I guess you would have that is also rare, I think, in our general usage. But wherever that possibility is there, we can use the lೃङ्लಕಾರ. And lೃङ्लकार रूपाणि रूपनिर्माणं तु इदानीं सुलभमेव. तत् लृट् लकारस्य लङ्लकारस्य मिश्रणं कृत्वा लृङ्लकारस्य रूपं सिद्ध्यते अत्र. So with this short
topic on Ring Lakara. Punah agrima पाठं पठेम इदानीं प्रश्नः अस्ति चेत् लृङ् लकारस्य पृच्छतु इदानीं अग्रे सरेम महोदय akarishyat is had he done, had he studied. Yes, yeah. So how do you say had he not studied? Na akarishyat chat. Then the next line, had it not rained. Yeah. So that, had it rained, you remove the na. Yeah, remove the na. So if you want to say, had it rained, for example, udaharanam, यदि वृष्टिः अभविष्यत् तर्हि समृद्धिः अभविष्यत्. समृद्धि, you know समृद्धि, right? Yeah. यदि वृष्टिः अभविष्यत् तर्हि समृद्धिः अभविष्यत्. Okay, so you just remove the na, add the na. Yeah. Okay, thank you. So अग्रिमविषयः अस्ति आत्मनेपदरूपाणि, क्रियापदानाम् आत्मनेपदरूपाणि. इदानीं लकाराः अस्माकं लकारस्य विषये परिचयः जातः. लट् पुनः एकवारं पुनस्मरणं. क्रियापदानां विषये एव अस्माकम् अध्ययनम् अस्ति. लकाराः के के सन्ति? लट् अधीतः, लट् लङ् लट् लोट् विधिलिङ् अनन्तरं रङ्. इदानीं रङ् इति कति षड् लकाराः सन्ति. अनन्तरं धातूनां पुनः एकवारं स्मरणं करोतु. धातूनां वर्गीकरणं कथा भवति. धातूनाम् एक कर्मत्व विषये सकर्मक अकर्मक धातवः, सकर्मक धातुः अनन्तरम् अकर्मक धातुः इति एकरीत्या वर्गीकरणं, सकर्मक अकर्मक इति. अनन्तरं अन्यरीत्या वर्गीकरणं कथं भवति? धातूनां वर्गीकरणं विकरणप्रत्यय महोदय. विकरणप्रत्ययस्य अनुगुणं तेषां वर्गीकरणं भवति. विकरणप्रत्ययस्य अनुगुणं तेषां वर्गीकरणं कथं भवति? दशगणाः सन्ति. बहु उत्तमं. दशगणाः. दशगणेषु तेषु धातवः विभक्ताः विकरणप्रत्ययस्य अनुगुणं अनुसारम्. अनन्तरं पुनः आत्मनेपद, परस्मैपद, उभयपद. पदव्यवस्था अस्ति. पदव्यवस्था परस्मैपदी धातवः परस्मैपदम् आत्मनेपदम् इति पदव्यवस्था. अनन्तरं परस्मैपदी धातवः सिमिलर्ली आत्मनेपदी धातवः. अनन्तरं केचित् धातवः. इदानीं वदामि केचित् इति. केचित् धातवः कथं तेषाम् उभयपदिनः अपि सन्ति. उभयपदिनः. ओके, उभयपदिनः. अनन्तरं पुनः वर्गीकरणं कथं भवति? इडागमः भवति चेत् वाना इति. सेट्
केचित् धातवः सेट् धातवः, केचित् अनिट् धातवः, अनन्तरं केचित् और केचन धातवः वेट् धातवः, सेट् अनिट् वेट्। यत्र इडागमः भवति, इडागम इत्युक्ते किम्? इति दृश्यते, उदाहरणं भविष्यति, करिष्यति इति मध्ये इकारः भवति। तत्र सेट् धातवः अनिट् धातवः कथं भवन्ति? यथा पक्षति, पचति अस्ति, पच धातुः, पक्षति, वक्षति, द्रक्ष्यति अनिट् धातवः इति सन्ति। वेट् धातु उदाहरणम् इदानीं स्मरणे नास्ति मम। इदानीम् एतावत्पर्यन्तम् अस्माकम् अध्ययनम् आसीत् परस्मैपदी धातूनां रूपाणि, लट्लकाररूप, यथा भूधातुः, गम धातुः, दृश धातुः, एते सर्वे परस्मैपदी धातवः। यथा तेषां रूपाणि भवन्ति, भवति, पश्यति, अभवत्, तथा लट् लङ् लट् लोट् विधिलिङ् लृङ् लकारेषु तेषां परस्मैपदीनां धातूनामेव रूपाणि दृष्टानि एतावत्पर्यन्तम्। इदानीम् आत्मनेपदीरूपाणि कथं भवन्ति इति अपि पश्यामः। सुलभम् इत्युक्ते केवलं तत्र कोष्टकं दृष्ट्वा अथवा धातुकोशं दृष्ट्वा एतेषां रूपाणाम् अवगमनं भवति। पुनः एकवारं पश्यामः। लट् लङ् लट् लोट् विधिलिङ् लृङ् लकारेषु लट् लट् आत्मनेपदी धातु उदाहरणमस्ति। अत्र रमते, कुमारी भगिनी एकवारं पठतु कोष्टकम्। रमते, रमेते, रमन्ते, मध्यमपुरुषः रमसे, रमेथे, रमध्वे, उत्तमः रमे, रमामहे इति लट्लकाररूपाणि। एतेषां रूपाणि कथं भिन्नानि सन्ति इति पश्यतु। यथा परस्मैपदी रूपाणि कथं भवन्ति? उदाहरणं पश्यतु। भूधातु भवति, भवतः, भवन्ति इति अस्ति। सर्वे म्यूट् कुर्वन्तु कृपया। अत्र तिङ् प्रत्ययाः ये सन्ति। तिङ् इत्युक्ते धातूनामनन्तरं धातुः प्लस् तिङ् प्रत्ययस्य योजनेन तिङन्तपदस्य निर्माणं भवति, क्रियापदस्य निर्माणं भवति। मध्ये विकरणप्रत्ययस्य योजनं भवति। कदा भवति विकरणप्रत्ययस्य योजनं मध्ये? गुणसम्बन्ध। न, कदा, कस्मिन् स्थितौ, कस्यां स्थितौ भवति? अत्र धातुः तिङ् प्रत्ययस्य योजनेन क्रियापदं तु भवति। अनन्तरं सेट् अस्ति चेत् इकारः आगच्छति, अनिट् अस्ति चेत् इकारः नास्ति। परन्तु विकरणप्रत्ययस्य योजनं कदा भवति? गणसम्बन्धविकरण। गणसम्बन्धः अस्ति। विकरणप्रत्ययस्य योजनं सर्वदा वर्तमानकाले लकार, केषु लकारेषु भवति विकरणप्रत्ययस्य योजनं? लट् लङ् लोट् विधिलिङ्। चतुर्षु लकारेषु एव लट् लङ् लोट् विधिलिङ्। एतेषु चतुर्षु लकारेषु एव विकरणप्रत्ययस्य प्रसक्तिः अस्ति। प्रसक्तिः मीन्स् रिलेवन्स्। अन्यथा अन्येषु षट्सु लकारेषु विकरणप्रत्ययस्य प्रसक्तिः नास्ति। इदानीम् अस्माकं लक्ष्यमस्ति लट्लकाररूपाणि।
लट् लकार लट् लकारस्य सन्दर्भे विकरणप्रत्ययस्य योजनं भवति तत्र तदस्तु। इदानीं रमते रमेते रमन्ते एतेषु रूपेषु अपि मध्ये विकरणप्रत्ययः अस्ति। धातुः रम् इति मध्ये अकारः इति प्रथमगणे अस्ति इति कारणेन रम् धातुः प्रथमगणे अस्ति धातुगणः प्रथमगणः इति कारणात् मध्ये विकरणप्रत्ययः लट् लकारे आगच्छति। लट् लङ् विधिलिङ् लोट् लकारेषु लट् लकारे नास्ति। अस्तु इदानीं लट् लकारसमये भवति भवतः भवन्ति इति तीतः अन्ति इति परस्मैपदस्य विषये परस्मैपदरूपाणां सन्दर्भे तिङ् प्रत्ययाः सन्ति। प्रथमपुरुष एकवचने ति इति, द्विवचने तः इति, बहुवचने न्ति इति तिङ् प्रत्ययाः लट् लकार सन्दर्भे भवन्ति। परन्तु कदा परस्मैपदी धातूनाम् आत्मनेपदी धातूनां तिङ् प्रत्ययाः भिन्नाः सन्ति। अत्र ते एते अन्ते वस्तुतः ते इते अस्ति इते एते भवन्ति अनन्तरं। परन्तु पश्यतु रम अन्त एते इति रूपं भवति। रम रमते रमेते रमन्ते अन्ते इति ते अनन्तरम् एते अन्ते अत्रापि से एथे द्वे अत्रापि ए आवहे आमहे इति रूपाणि भवन्ति। पुनः एतत् कोष्ठकः स्मरणे भवति चेत् सर्वेषां रूपाणां प्रायः एवमेव रूपाणि भवन्ति। सर्वेषां धातूनां सर्वेषाम् इत्युक्ते अगेन् पुनः 1 1 4 6 10 प्रथम चतुर्थ भादि दिवादि तुदादि चुरादि एतेषां गणानां रूपाणि सामान्यतः एवमेव भवन्ति। यथा वयं पश्यामः अत्र कुत्र अत्र रमधातुः रमधातोः रूपाणि दर्शितानि। अनन्तरम् अत्र आत्मनेपदी धातुः अस्ति। अत्र भादिगणे प्रथमगणे वन्द् धातुः वन्द् वन्दते वन्देते वन्दन्ते वन्दसे वन्देथे वन्दध्वे वन्दे वन्दावहे वन्दामहे। अत्र यथा अत्र रमते रमते रमेते रमन्ते अस्ति अत्र रूपाणि सन्ति तथैव समानरूपाणि एव दृश्यन्ते। अत्र वन्दते वन्देते वन्दन्ते इति। अत्र आत्मनेपदी तथा परस्मैपदी तस्य किमर्थं तादृशभेदः कृतः अस्ति, अर्थभेदः भवति किम् इति अस्माकं प्रश्नः। केवलं धातूनां स्वभावः एव, धातूनां रूपाणि रूपम् आधृत्य एव एतेषां एतादृशगणाः गणाः स्थापिताः सन्ति संस्कृतव्याकरणे। एवं एतस्य धातोः एतादृशरूपं भवति चेत् यथा वन्दते वन्देते वन्दन्ते एतादृशरूपाणि भवन्ति चेत् तद् आत्मनेपदी धातुः इति। वस्तुतः इदानीं प्रयोगे अर्थभेदः नास्ति। यदि वन्द धातुः अस्ति वन्द धातुः वन्दते इत्युक्ते अर्थः कः भवति? प्रे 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 और बो ओके और नमस्कार इति। तत्र नमति इति अपि धातुः अस्ति। नम इति धातुः अस्ति नमति इति अपि क्रियापदम् अस्ति। नमति वन्दते नमति। तत्र भेदः अर्थभेदः कः इति प्रश्नः भवति। यत्र नमति इति क्रियापदमस्ति तत्र वन्दते इति क्रियापदस्य प्रयोगं कर्तुं योग्यम् अस्ति
वाना इति चिन्तनीय विषयः अस्ति. So we probably do not know now. So this is the language has become like so old. I mean, there has been so ancient. Means it has been in use. Many of these prayogas are lost, and current Vyakaranam specifies, we'll have to go with it. Now, some dhatus are ubhayapadi, like pachati, pachate. We have in the latlakar rupam, tasya parasmayapadi rupani bhavanti, pachati, pachatah, pachanti, just like bhavati, bhavatah, bhavanti. Parantu because dhatuhu ubhayapadi asti, iti karanat tasya आत्मनेपदी रूपाणि अपि भवन्ति. यथा पच्यते पचेते पचन्ते, यथा वन्दते वन्देते, सादृश रूपाणि यथा पच्यते पचेते पचन्ते, पचसे पचेथे पचध्वे, पचे पचामहे पचामे. इदानीं प्रश्नः भवति, यदि धातुः उभयपदी अस्ति चेत् तस्य परस्मैपदप्रयोगः कदा करणीयः, अनन्तरम् आत्मनेपदप्रयोगः कदा करणीयः इति. Is there any difference? Does it make any difference? Yes, it makes a difference. Maybe some people know here, right? Can somebody explain if you know? Swafalam anyasya phalam kriya. Karya phalam स्वस्य एव भवति चेत् आत्मनेपदी धातुः अस्ति. फलम् अन्यस्य कृते अस्ति चेत् परस्मैपदी. तत्र धातुः इति न वक्तुं शक्यते, because some dhatus are always, that all are not ubhayapadi, right? Some dhatus are always parasmayapadi, they are by nature. Some dhatus are always atmanepadi. So when it is, for example, this vandate, vandete, vandese, this is atmanepadi dhatu. So in this case, we cannot expect to use this dhatu or kriyapadam based on where the phala is going. Phala means the effect of that kriya. So but in case of ubhayapadi dhatu, we can decide that which form to use, like pachati or pachate. Pachati iti prathama purusha ekavachanam asti latlakare, tathaiva pachate ityapi latlakare ekavachana rupam, parantu atmanepadi rupam, atmanepada rupam इति प्रयोगः कदा करणीयः. इदानीम् आगच्छति सः यथा कर्तृगामी फलं, कर्तृगामिनी फले, कर्तृगामिनी फलम् इत्युक्ते किं, यः कर्ता अस्ति, क्रियायाः कर्ता. वदामः कश्चित् सूदः अस्ति, सूदः इत्युक्ते पाचकः, यः पचनं करोति, पाकं करोति, सः पाचकः अथवा सूदः. सूदः पचति, तत्र परस्मैपदरूपम् अस्ति, सूदः पचति इति. सूदः पचते इति तत्र आत्मनेपदरूपम् अस्ति. तत्र कर्तृगामी फलं, कर्ता कः अस्ति तत्र वाक्ये? सूदः इति कर्ता. Everybody agrees? Suda is karta? Or if Suda is confusing, pachaka. Pachaka pachati, pachaka pachate. Etayoho vakyayoho kartrupadam kim? Pachakah. Pachakah. Pachakah
क्रियायाः कर्ता अस्ति, नो तस्य क्रियायाः फलं कुत्र गच्छति अथवा कस्य अर्थे अतः सा क्रिया क्रियते, so where does the effect, or at least the intended effect, where does it go, towards whom it is intended, the kriyayaha phalam. So Mahoday, it's like mata pakam pachati, she is cooking for someone, mother, and mata pakam pachate, mother is cooking for herself. Is that how it is? Right, yeah. Okay. Herself. So kartrugami, towards the karta, whoever it is, it could be prathama purusha, madhyama purusha, or uttama purusha. Aham vande means vandana kriya asti, vandana kriyayaha phalam kartrugami phalam asti chet tada aham vande. So I am selfish, I am doing this vandana kriya with the intention of its phala should benefit me, in that sense. Aham vande, aham devam vande. But aham vande in this case, vande is the atmanepadi. So whether it is benefiting others, we cannot change the pada here, because vande is always atmanepadi dhatu. Correct? So in this case, it doesn't make sense to apply that guideline, or of that, in that sense. Where there is ubhayapadi dhatavah santi, tatra tasya prasakti bhavati. So kartrugami phalam asti chet. Otherwise, if it is always one type of pada, like parasmayapadi dhatu asti or atmanepadi dhatu asti, you have no choice whether it is phalam kutrajit bhavatu. So that you cannot change the pada of the dhatu, because the dhatu's nature is fixed. But in case of ubhayapadi dhatu, you have a choice. So depending on what you want to intend, then you can decide on the pada prayoga. Phalam anukritya parasmayapadi va apmanepadi va. So parasmayapadi, the fellow is for all. Thanks for parasmayapadi for all. Fellow is for all. Others. Parasmayapadi, the fellow is for others or all. Is it right? Not all, others. Rest. Acha. But that rule we can apply only in case if the dhatu is ubhayapadi dhatu. If it is just the parasmayapadi dhatu, then we don't have a choice. We will have to use the, for example, aham gacchami, or balaka gacchati. So gam dhatu is always a parasmayapadi dhatu. So whether the gamana kriyayaha phalam, whether it is for others or myself, it doesn't matter, right? There we don't have a choice. But where there is like ubhayapadi dhatu, pachati, pachate. What are the other examples? Nayati, nayate. Nayadhatu. Even karoti, right, Mahoday? Karoti, karoti, kurute. Yes. Dadati. Dadati, dadate. So, Krinati. Krinati, krinite. So those are, many are ubhayapadi dhatus are there. So those, in that case, we have a choice. Though over the period of time, so people have started using them loosely, which is okay. I mean, they're not minutely paying the attention that every time thinking, like, where is the kriya phalam kutra gacchati, tatha chintayitva karaniyam chet samaya avashyakah astu. Wherever possible, you can do that, and especially in the asmakam shastreshu, darshana shastreshu, shastra grantheshu, where they use this kriyapada rupani, they make difference a lot, because there it is very important to
understand phalam kutra gacchati and how that meaning changes. So tatra they especially pay attention, the granthakaraya santi, and they use the correct words also and correct and the proper padas also. It matters there. So there they will be careful. Tatra. So the other thing is like we have this Churadigana. Churadigane ये धातवः सन्ति. चुरादिगणस्य वैशिष्ट्यम् अस्ति प्रायः सर्वे धातवः चुरादिगणे सन्ति. सर्वे धातवः प्रायेण, अंडरलाइन दिस, प्रायेण सर्वे धातवः उभयपदिनः. So like we have पूजयति पूजयते, चालयति चालयते, चोरयति चोरयते. So they take both, like examples. One is example पूजयति is also, so it takes both. It is ubhayapadi dhatu. In Churadigana, that is the speciality of Churada, the 10th gana. Prayena, not all, there are exceptions. In Churadigana also some are always Atmanipadi, always Parasmipadi. Some are exceptions are there. But generally speaking, most of them, they are Ubhayapadi dhatus. In this case, it is easy. Like Kartrugami phalam anusritya, tha Kartrugami phalam asti chet, Atmanepada rupam, rupasya prayogam kartavyam, prayogah kartavyah, tha anyatha tatra Kartrugami nasti chet, Parasmipadi padarupam karotu tat prayogam. We can stop here today. धन्यवादः महोदय. धन्यवादः. नमस्कारः. धन्यवादः.